Burası Düzce ama çoğu kişinin yolundan geçip fark etmeden gittiği bir yer. Kesin tarih tam olarak bilinmeyen ama yüzyıllardır aynı yerden akan bir şelale burası. Samandağ Şelalesi. Sadece suyun sesi değil, sessizliğin de aktığı bir yer. Yukarıdan bakıldığında doğa hala söz sahibi. Aşağıda indiğinde ise insan biraz daha susmayı öğreniyor. Ne tabelası bağırıyor, ne kalabalığı yoruyor. Sadece akan su, serin hava ve durup izlemek isteyenler için bir mola. Eğer sizin de yolunuz Düzce'ye düşerse bu sesi mutlaka dinleyin. Beni takip etmeyi unutmayın.